Twakona kanya kurumira ntito cietu tha mugwanja inkugwate ogeni mbitagwa Christine Wanjeru. Tukiambiriria ntito cietu kana gakabici ga kiumia kimwe nikethiritwe karigate kioroni nturani ya Kaururu mwina wa Chogoria kiroko kia muthenya wa umuthi akiaria muturi uria wonire mwana uyu ariuga arathiete kioroni gwetetheria na nirio oegwire mwana akirira. Aciari ni mauritwe matigie gutaciana na munonkoro kimerigerie na njira mwanya nikenda matige kwithirwa makigianda bantu bakubewa mwana na kumuta mwana uyu nacokire atetheredwa na ari cibitari-ini ya Chuka. Agegania makorigarania muthenya we munthi magwiririte ntura ya Kaururu wandia Chogoria akubi na thoko ya Keria. Atori banture no muthenya we munthi rukiriga chaitiri bethirite kana gokurubwa gintu kiumia kimwe kioroni kimwe kia muci umwe nturani enu. Ni kwegwa ndarigara muno na ndarura muno kuona kana gatetu kioro na tora na kana gatetu kioro kairi agekuru ndinari mugekuru. This is the saint agekuru bana metuko meruku sana ugikari kwara maguru weterera kana wikirerwa no se kuriguta uriguta no tubake my dear friend leo niyo ndikwa na rubebe kose no to ukarira kero te o kurutaga kana te mtomoka neuma ni mtomulume bati mulume na kubakia ya kana ende mukati kubakia ati kubakia ne kagota ni antu bakalolo bulu ona kero bune kabo kumenya kurira antu babara na mauna bukira so babonde bukira bagira makina ndikurimo ukira menyekana mukora atatekana kau obate gucurwa kuringana na ndakemwe ya muci uyu ariuga kuthungira kioro na kwirikiria iria girwe kana kanini gakirira na bakora itharaitha barethira kana gaka kioro ni kuo na irio bambirie gukaruta. Riu ni nkuthi kioro ngurikia shughuli jakwa jakio urikia na kioro ndegwa kana gakirira ndaurie ndikana gakari gakakurira kukweli ndauma ngulithiria bathroom ndona gutegintu ndaithire ukwa neiba kwa maikasini au ndona gutegintu takiu ugu ndabera riu kwena kana nkwigwa kirira kioro ni ntikumenya thaka matuma kwa matikwigwa wega kana natia itukena bitu tunekera toci tukena mulika kuma uri tukena mbere initiative ya butuka rescue at least bugukaruta ko kana tukuruta twenja kando alafu muthakongea gwetwa njuki utu akeneo mukana ki scoutigwe na gutonya na kuma nako kuruna nkinya tori banture no ibameneretie karikariri na kuga muthuganiru akaja kugwatikana bateri kuthukirwa makinya mari tobura takiomba gucokera kinya muntu murume arega mwana untu wangu giu athithirie egutana au kioro kabari ngitiga njirene tukeja tukoja tukarira nuntu mwana ari ururu bubwinge muno tirio bejire bai twira kwina kana gakurira ku kioro na kamuguto gaitigia umurangone ende kiu ni kirumi kingai ou uraturetere mwana na ni kenda eja gutuma turauka gukira rukiri tutena ana bakugia na twana riu na barige na tubagitejaga riu kuona baraturetera omujie riu ndauga ni uri ukagwatikana ona mukou mwene kana kau akagwatikana daiji ni andai ku maisha mae monde atigagia na mwana ungi nuntu no abure karikariri tigite kirigaro na nkinya kimakania nturani enu kana gakakono kirwe na kwirwa kiri cibitari ya Chuka na arakathiete na mbere gutungatirwa na nkinya kunenkerwa mirigito. Mutano kirimi nejire ambita ndeja na speed ndamuja na takwina thina amburie nika kana ni matu jakwa kwigwa jakaja thuki ni kwigwa jakwa kana gakurira kioro bije ndastuka ndamwira tatiga tuswe tosi tute tukamulike tweta mwaka kioro gukinya kioro nkumulika ninde kana bolire kainde ne kuga kirira muje kinambiria suguri ya guswantu no tubu ambiki kioro muno ntu njeje abakaba ketha kejire na mwana uyu antu akurekia kioro kiu akarekia kinya kienine au tukoja rukiri nkurukia gutana au kioro nkwigwa thuku muno. Kiripotera Wero Njuma kuma gicigo mbunge kia Maram bitagwa Mateni Mugambi. County Commissioner umwero county-ini ya Tharaka Nithi niwe David Gitonga aruga kwina wongereku umunene wa mekarika maciana kuthukangua kibendo kiumia
ntere ino ni baria augite kiri kiumia kimwe na gwatite mekarika mamengi kana matita mamengi muno kuma kiri akari. Nawe akeri mubunge wa Ntoka County ni ino niwe Susan Ngugi Muhindu na menerete masibu na nini mao akiuga ni momethiritiwe magikirira na kinyagia gukunekania mekarika tamamamo ne kana na kinyagia mekarika maciana kugwatokea binya na kugia anda cia tene ontu uria akanitie banene. Ariti mama kibesha na taurushia otheru obisini yawe. Tunasikia tukiwa less. So nimefika sababu mimi kama CEO wa Miss Orient Kenya huwa ninajikaza sana kutafuta pia sanitary. Nimekuwa mashule huku nikipeana sanitary towels, nimekuwa nikichampion menstrual hygiene na pia kusaidia wasichana kuelewa. Kuna ugonjwa inaitwa endometriosis, ndio? Ni jina ngumu. Na huo ugonjwa kwa kawaida watu hawajui wakati wako nao. Unasikia uko na painful periods, uko na cramps kila wakati, lakini inaenda kujulikana kama iko very far. So tunawaambia wasichana wetu, tunawasupport ili waache kutumia leso, kutumia hizo vitu because kama hawana hygiene, hizo infections zinaenda kwa uterus, unapata watoto wako na mashida mingi na hawaelewi, especially hakuna hospitali za kuwasaidia in hygiene. Tumekuwa na shida ya wasichana ikifika wakati wa maumbile yetu. Inafika wakati hata wasichana waendi shule. Tumepata visa vingine pia wazee wanawatumia ndio wapate sodo. Lakini nashukuru Women Lab, ni kazi ambao ataelezea wakati walikuwa wanafanya campaign. Walisema watahakikisha kwamba girls will be able to get sanitary pads all over the country. It will be the responsibility of them and the government to ensure that they provide them with them. Jambo lingine, kuna watu wananajizi watoto wadogo. Nikiangalia hapa hata naona kuna wamama walembo wakubwa. Jamaa kama umeshindwa tukujitetea, si hata juzi kuna mtu alisema ni kama hiyo ndio mtindo hapa Tharaka Nithi. Wazee, mtu ya miaka 50 anaenda anatafuta kasichana ya miaka 10, sijui inakuwa namna gani. Kwingine walikuwa wanasema akienda na huwa anapona. So ningetaka kukuambia tafadhali, kama ulikuwa unazoea hiyo kazi, wacha ifike kikomo. Sasa tuko mwanzo mpya. Wewe ukifanya hiyo vitendo tutapatana na wewe. Ile challenge niko nayo sana bwana county commissioner. Ile nimeconfirm kabisa it's a real challenge, defilement. Madam Mary, defilement is in Tharaka Nithi, proper defilement. Sindio sasa, defilement inaenda sasa kwa teenage pregnancy. As we are talking, there's a girl I'm being told kwa rumors there's a girl at Shegeri Angiru huko Tharaka North. A form 3 has dropped out of school, akona mtoto na nisikia ni wanko yake. And then they are trying to cover it up. The challenge I'm getting, Mr. County Commissioner, nikienda nishike, umesikia sana bwana education officer, umesikia mara mingi nimeshika watu. Nikishika watu, it is my burden. Sio mzazi, sio chief, sio police, no one cooperates. Akarima ntora cia Kinoe Kathima Keriene na ntora iria iri Bakube ni mabete thirikari ya kaunti ya Meru ntuko 14 mamatethereria kuthondeka barabara iria ithiete Kinoe primary kwethirwa ati ogu bakethirwa makithondekera marimu mongwano ntu ciana ni ikuria thina inene ni baria maugite anethirwa ni arambe niyo makarutha nikenda gutethereria ciana ino ciao. Akariba Kinoe Kathima Keriene na ntura ingiri bathiurukirite wondine Mikindoriti ania Central ibachumirite kwithondekera barabara kenda no na bawa munari mubona wa kulukiro kinya cukuru e primary e Kinoe. Wena rito thai batachoka cukuru no ndo kembere bate kinya cukuru ibarabara kuthuka kwena ndaraja twerwara alito amugela yura bate me akuya cukuru no ndo bate ona gotalira ruwe oke akwali alimo watwari abo bate bari ba Mikindori barethera ba transfer be yana o kenda batathere cukuru e Kinoe alimo thai ibachokera kwa ibara mbe transfer bachoka kwa thai Kinoe tuna lesi ya alimo twana toto ninyo kare akwaira mwana muike cukuru no oro rengio muwira
mwana unonga akune kwa ini no tonjere usie na marinya muno mwana ageria ukumau utiona mwana renge bato ko kaya ko yakura kenoe totetora chukuru yetu arimo batekinya abakuromba nya transfer ana bateta to kurutana kenoe oindri wanendeni para chukuru eketha arimo baba iko bagaita nkaruta mwana kwa chukuru mwaka yutu itite na ibarutete bange je ne watuka munane watebithia njira na te manto baka tungatira njira bwa ne kuthamia na wetu skuru tuike skuru enge pamenye skuru ila chibiba akaibia mino ntote ari tabake yaku iko yari to one by one mujere kithamakia chukuru enge umenyi nabo igila chibie nabo kuringana nabo barabara ira yoyori meburu na kinyaroi ni tumite oturo bobo kaga muriere buru tutitha twina security ekwana no tunyoketha kwina wamba ntu atumbotethania kintu kenge education ana beto ba usafa no ntu akwitha utina barabara nje ayo kuluka biashara chiongo ga ikwa no ntu akwithirwa utina njire nje aya kumba kwithirwa beturi into biao na nya recently kwina irasi biraka wao no tutrombere kwithwa tukiumba ku bigomba wako na gaita karaka agiririte toreke noe ne ariana nto ibingiria kuregwa ne producer irigo tibu ya produce kwa ya produce matoma lakini intabia to torero ya ngombe kwete no baba wetatia nyana beto baba wanja wasito pationa barabara katoba kama tana to na totanda to twankunia to abato dia lamine kinyana sare to sukuru egenoe etena toana nondo kinyana baba ebe ibare toana ibawera batomba kama tona totanda nebweloi bato tomba kore na to keringa akura za kami na isele riwiromba rya ukithirikari ya kaunti ya Meru kulukira MCA wa Julius Miriti Kaimbo ete ngoye toe ingwe county government ko mwesimiwa Julius Miriti Kaimbo to kwantu ko ekomina inya okethe ote achokao oya kwaria ndo bakenoe bato to achoa njirenge yakobithia barabara ereko na oni nkuwa kawa to bithie akariba kenoe kawa to bithie kinyarambe to change mbecha ka to njere maiga ito wetakaneria bau rera mheshimiwa ngabu ariku barabara ni arimawa lakini kuma ngabu ile kuma ku barabara etare ibu wananchi mwangaza ye tare mwana untureta to na ororo mheshimiwa Kaimbo ndo barabara nekie ya to aileria antoa ara to tierra to wetherie na te ake to na barabara enge eweta compassion kuma kadhima weta compassion barabara kunya yote kinyeka nebwa ethoki nkolo kikinya yao na ntumo yao kiwe tikato kwa kato muromba no aturombere kura yo otwera twa kura nga twabo bizeria atwa manto getho kwa bwizetie loi kwa bwizetie kinyama mwa na ya bwizie kinya ito amutetherie ya mbere na kibugo ke viru twamuringira ku atora ito muringira kura ciake hao tweregerete atotethia lakini ka otora to kuthira ruo kwe mwere twakeletie na twakelie neturo toro muringira thimo atore ndre Tanzania ndetera kuroka twamuthureta kuroka tukatwamuthura atoritira ngoe tukiromba inya mwe kurungia witwa ngavana urakwenda kuria gionkawa tutita yari wonkana tweriwa no mwanga tubithirwe bura tukwenda bura akieto our constitutional right no mwanga yombe kuingwa bura roa kana bakara akorwa we don't care bora thira bukero ya kana bugikara bura bakara bira tukwenda nindo byao yeto bura ngana bura bakangana na MCA na ngavana na bubure na buna deputy na turenda into byeto no ketha tunga bana na MCA kenu twagikira twagiritie monki mkiripotera Weru TV kuma Tiania Mbita wa Mukiri wa Mithika Christian Wakena uri ni muntu mukawa ukuru ba gatagatere thimirwe na twana tuthatu turia ni twa mabatha na ni twa arimwe ne umiritie gutariria mathina maria ethiritwe agikurukira na aumite muci urote kweumba na nkinyagia atina gwa kuruta mugate wa ontuku ethiritwe ena kibarua gikinene muno kurera ciana ino ntere cia nkubu arigwa murume wawe atorokire ena ande ya mieri iri na kogu murigo uyu unde wethiritwe uri wawe na nibori wa kuromba antuma wendi umwega na nkinyagia mubunge wa Ntwaka kaunti ya Meru kumutethereria
ujo ni Christine Makena mwekuru okuru bagatigati kuma nkubura wethirite akitharimo na twana twatu twegita rimwe uria ugite aterigirite kwithira akitharimo na tu nerigirite kutharimo na kana kamwe na akiuga nande umite njete na kathari na kinya wati na kibaru ya kurita. Makena ariuga kurera twana tutu ria kuga turi no kuruba mwaka jumwe na mieri iri ni kwithirite kuri na umo muno kiriwe agitariria mathina maingi jara gukurukira kiambere akiuga njako bati guchumba na kinya da gukarana twana toe no kaigi karo gitiaro tutakinyite mieri 9 bari na mieri 8 ndandikira mantu jama inge cha supplement cha kwa bakunda yandiraga mbesa iyo koji kubajanga gwa muno ntura hospitali na edrinda waja yunde ta hospitali oni ntumba wa afford kugura ninkura thina muno kukurukira kya kura kyana kintu ja pampas ntunaga kandi je ntumba kuria kwa Makena na twana twa wari ugairiga iroteithio kuma kiria chore jada imba rugero surukiri tije imbi bakara da ibinge ndambare mwe kujukia dimunga skiro kayatangite gasore bakwa nkabaringira thimu ngera mtu ngurira mwana eria ngurira mwana marigu turi kuria Makena ethe twana riku agichokia ariuga na mumatukira ari ne ura mieri iri na kinya korwetire njira riku atiuga baba wao unile ndamudire ndina mimba ndina ugintu mieri iri ntizi na etere tora kungangana na bondi oninko Nkuruki Makena na ithurite twana twawe turi tunini kwire atetheretwe ni mubunge wa mwekuru wa Jameru Elizabeth Kairemia utethio buria kwabwetere na mbere kwa mieri iri aki nethira kirita njara yawe utethio kiriwe arana ndi akumuromba kairi kumuraithiria akimuria mathina no kaja mwingirite Nkuruki tedio ba mieri nakumira mieri iri mbenderete gwetera mama Safia ja kuona na kimbirora tukendelea kuthithia na mbere indacokera ndira ndimetwa hospitali ndikwandimeta hospitali ndauma nintijura gwakarira ntu ndalingerwa thimunderwa tedio nande bugukinya mwiso kwina na bangi bena abatiganye triplete bakwenda tedio muthiene rombara Makena kire antu bawendi wega na kinya tongeria bagi siasa tore wengi umba kuigwe no tedio baguntetheria kurera twana tu atumiria jantetherie na Murungu akamurathima na nkauga ivoega kuma Nkubu gicigo mbunge kia Southiment nke report rando cia weru rea kwa rietwa ni Mutugi Kare atonoke vanini utikathie nako Solution Housing and Investment tukugwatogeni kire open day na site viewing ya Wega Estate na Nyuki tariki 8 June mwaka juju njoi gwatire plot ire kwenda aja Wega Estate arauga chonera kirima kia Mount Kenya na ibaribia Oldaiga Nkuruki kurina ukaribo kungana na barabara ithonde kibwega kurina ndwego chestima riera ithongi solar lighting stima na rojiro kungana Wega Estate nindarike ya kumia kikuma na Nyuki town njoi gwatire plot na magurija tikwinyeria mubukojo waku no uchonera finance ukurukira Solution Sacco nintubante tonguruki turingira dimu ukurukira 0722 374 186 no twiro kithangikagwo ni mirimo mwanya mwanya na ndiuga kwa nkorokairi Mokeo Nutritional Herbal Clinic turiaja nontu bwako tutiritaga murimo joshukari na mieri 3 high blood pressure na mieri 3 arthritis na mieri 3 low libido na ntuko ithatu na thinewe kathira buru ironda bya kiu alanjisha mithemba yonthe thina ya mugongo kwaga mwana kiri antu akana arume na mirimo ingi kathumba aja Meru obisi sheto ire kalkia akwina nduka inene ya Magunas ire yari uchumi na turugura kwambiria thaijire sharuki iri mwanka 10 muciogoro maoa turisa Maclodge nyuma ya Ken Silva na no turiongere ntuko shionde cha Jumatatu na obisi sheto iruguraga kwambiria thaijire sharuki iri mwanka 10 muciogoro Nkuruki gwatania na dagitari o munene mutaramu Njei Mburu ntuko shionde cha Jumaine kwambiria thaijire na ndaika 50 aja kwa Weru TV kumenya mantu Nkuruki araniria na dagitari o munene mutaramu Njei Mburu gukurukira 0721
640-369. 0721-640-369. Mokeo Nutritional Herbal Clinic. Tunatibu, Mungu anaponya. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Wapenzi wa kipindi cha Neno la Neema na watazamaji wa Weru TV, ungana naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la CFF mjini Kiambu katika Weru TV akikuletea Neno la Neema litakalohuisha maisha yako. Hakuna kurudi nyuma, utafurahia kazi ya mikono yako. Na wewe ambao umezungushwa kotini kwa miaka, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Wewe pia ambao umenyang'anywa vitu zako, umenyang'anywa shamba, umenyang'anywa gari, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Neno la Neema kitakujia siku ya Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 3 asubuhi. watho uyu ugatethereria urutaniria wa biashara kirende mwanya mwanya rungu rwa mwaburi uyu. That's now ready to sign, but it is important just for me to underscore the importance you have put to it, and to thank IGAD for having processed to this stage, and also the department responsible for treaties and the Ministry of Livestock. This to me is also very welcome news, because not too long ago we have had issues with some of our pastoralists crossing over, and in certain cases there have been incidents which have resulted in violence and perhaps loss of life and loss of livestock. So this hopefully will be a step towards kind of mitigating against such challenges. The security aspect of it and also the health are very key. Health for the livestock and even health for the human beings that are responsible, because sometimes some of these challenges can even
move from the animal to the human being. So that becomes a critical issue to look at. But more important also, that is the one that becomes visible, is that through this, I hope we can also engage in a campaign that makes it clear that as you cross over from one boundary to the other, it's extremely dangerous when you cross over with the weapons, or they cross over with the weapons, because the challenge you have had recently, until there was an intervention at presidential level with one of our member states, is that people crossed over and they had weaponry. And on that other country, if you are caught with a weapon, it's not looked at it in the context of self-protection, but it's looked at differently. The laws there categorize you differently. And some of our Kenyans were caught up in that situation. So I think one of the key campaigns will really to educate our people that as much as we have signed the treaty, but the basic fundamental laws of each country, member state, needs to be looked at very, very carefully, so that we don't have any more incidents that can eventually harm the individuals or even severe relationships between the nations. I think that is the only thing I can say. But I want to congratulate you all for reaching this far, and when it lands in Parliament, again, we look forward to your effective leadership so that it can finally be ratified completely. Munini wa Rais Rigathi Gachagua na uretie asani na athondeki matinda kumurika muno mauntu maria magatethereria kimwingi kiri gucokaniria mitugo kiri nthuke imbithi na nkinyagia kiri ciana na maurite kuthondeka matinda maria magukanania utumiri wa ndawa cia mbogita na nkinyagia magutethereria antu kiri gucokaniria mitugo yao wega. Harite mama kiri kiatho gia kuruguria the Bahati Empire matinda ma Kevin Bahati mwini uregweta a Kenya. As you create content, as you entertain other people, please know that as a society we have certain values that are dear to us. We are family people, and I'm happy most of you have families. Bahati is an example. Remember that we have children, young ones, who will watch your show. What are you telling them? How are you preparing them for life? So as much as you want to entertain us, be mindful of our young children and come up with scripts that don't corrupt the values of our young children. That is my request to you as our content creators, to know that also as a country, we have certain traditions, we have a culture, and in your creativity, think through how to uphold the things that we hold dear as a country. Number two, as artists, I appeal to you, please keep off drugs and other substances that are harmful to your health and to your mental well-being. Take care of yourself. Your mental stability, your physical well-being is critical for your success and your future. Let us keep off drugs, and let us also go out of our way to create content that tells society the dangers
of abusing drugs and alcohol. You will have played a very important role in stabilizing our society. Tutoshinge na njira enkinyaniru ne shakinya thaa 1:30 kiogoro withiro wina wikendi imbega.